penalty shootout eto, ond gyda peli gwahanol. Fi nath ennill y penalty shootout arferol, siŵr fydd hwn yn rhy anodd iddyn nhw. Dwi really angen curo nhw gyd. Agwedd positif. Just ennill. Na fe, na'r llinell. Dwi'n eitha that yn saethu. Yes! Yeah! Mae'n ffain. Mae'n iawn. Mae'n oce. Yeah! Mae'r tensiwn yn cynnyddu nawr, ddo. Fi ofyn! Right, come on it. Her Olaf. Cadi, come on. Ooh. Come on, Cad. Sorry. Right, pwynt i bob pêl. Jed, ti'n y gol. Ti bo cotwari, gwlad belg. A fi sy am fy'n gynta i ddangos i chi siwt mae'n neud yn iawn. Ta-ra. Yeah. Gwrandwch, fi'n gwybod fi'n colli. So, rhwng chi a fi, mae dy fi am felly dric lan yn llewis i. Pa bêl gynta? Mae'n lan i ti. O, mae'n mynd y bêl gron, clasur. So, ni ddim di ddewis fi'n yna. Just smasho fe. Smasho fo, Cad. Go on. No, no. Yes! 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 Mae'n gweud bod y wal yn eich fi! Ti ddim yn safon nhw. Ni sewn yn y net! Yes! Yes! Cad yn eisiau chwarae game. O! O! Mae'r vibe di newid bach. Os neb rili'n siarad gyda fi. Dwi'n mynd i o'r feddwl hwn wan iawn, so dwi'n mynd i fynd syth mewn efo. Okay. O, yr un anodd fo. Ie, fi'n meddwl. Just i bach! Dwi'n bach! Oh, hey. Oedd yna'n anodd, dwi'n methu gweld e. Ah, oh. Mae'n brifo. Da ddo. Brifo. Oida. Cael y ffwynt. Be? Nid y crossbar challenge yw e. Oh! Pel rygbi! Ti'n barod, Wan? Mae fi'n anodd yn diwedd. Dim ond cael un! Da iawn, Elin. Da iawn, Jed. Mae Jed, Gwlad Belg, yn ennill. Os mae siawns da fi, fi'n siŵr lle ydy. Fi angen just neud yn siŵr fi'n sgorio 4-4. Come on, e. Chi angen tyfu hyder, chymod? Ia. Yeah. Hyderus! Wyt ti'n hyderus, dar gwestiwn. Oh! Yes! Come on! Say out! Wrong way! Out! The eight! Out! Oh, yes! Peel rugby nesaf, yeah. Come on! Go on! Codi hyder, chymod? Yeah. Codi hyder! Barod! Come on, eh! Oh! Come on! Dau allan o dau! Peel tennis nesaf. No, fi'n meddwl bydd hwn yn brifo. Nath ei brifo, bys bop. Do. Oh! Yes! Mae fi'n galed i fynd o dan y bêl, ti'n bod? Fi'n mynd i wneud. Massive! Right, barod? Ddim yn siŵr. Fi ofyn! Ddim yn siŵr. Gawn i weld sut mae Gwlad Belg yn wneud. Mae angen cael dau pêl mewn i'r gôl i ennill. Tactics, fi am ddefnyddio'r rhai mwy o anodd i ddechrau. Yr un mawr i ddechrau. Come on, Jen. Come on! Mae'n ffaffa nawr. Oh, fi'n ofnus. A fi. Oh! Hawdd. Hawdd. Mae'n ffain. Mae'n iawn. Mae'n oce. Yeah! O'n i'n cyffyrdd. Go on! Yeah! Pa pêl sy'n nesa? Wel, dyma i teimlo gwael am ydy'r... ..the la, falle, sy'n gwybod. Oh!
wedi ennill gyda un pêl ar ôl, faes. Oh, ac y pêl pwysbol. Oh, great. Oh, wel. Yes. Da iawn, Dred. Diolch. Chi ydy'r unillydd, Gwlad Belg yn gynta, yr isodiroedd wedyn yn ail. Yr Almain yn drydydd. Yr Eidal. Yn bedwerydd. Okay. Be sy'n mynd i digwydd yn go iawn yn yr Euros gwedyn yma? Pwy oer? Ei, pwy ych chi'n meddwl sy'n ennill yr Euros? Gadewch i ni wybod pa wlad yn y sylwadau isod. Ia. So, enillydd sydd yn prynu cynio efe. Come on, ebaw. Hei! Nawn ni'n rewind jig at ti na ddenill, dwi'n meddwl. O, ie.